Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunia hi Elon Musk in Twitter akichoh tai ti chu mu ahin, vannoi leiset a ahao pen chule, sum hao pen, powerful pen tia jong kihet ahin, ama hi tuletua ama haosatna hi, satellite na kon ahilou vaileh tua Tesla kiti, gari hiche company ho jeh a khu sum amu ahin, hijeh a chu tuletua hi Elon Musk hi vannoi leiset a mi haosa pen a jong kihe ahin, phat masa a jong chu ama hin Twitter ho hi choh ding tia hi, ana got jing ahin, ahinla hiche chungchang a chu mi tampin ana phal poi, ajeh chu ama hin tu hen lang hileh, company in ti chu, private company in hin run hen lang hileh ichan ham khat na asetna hung um thei ahi, hijeh a chu, ahithei ahileh Twitter ho hin pe lou ding tia hi ana seiu ahin, ahinla tua hi, Elon Musk in choh ding tia ana tepna pen hi Twitter hon pha asa tauve tia chu mu ahin, ama hin 44 billion langa hi achoh ahin, chule hiche Elon Musk in Twitter achohna chunga hi mi jouse hin pha asa behseh poi tia jong chu mu ahin. Hiche Elon Musk hin tua hi hiche tobang, Twitter ho hi aman, ama private company a hin run ta hen lang hileh chun, iti dem ahilou vaileh ama hin, ahin run ahileh phat masa langa account suspend ana kibol ho, account block ana kibolpeh ho chu ama hin ahin nunglah lut dem ti ahileh, ajeh chu ama hin phat masa chu free speech tia hi ana sei ahin, free speech tia ana sei jeh a chu mi tampin support ana bol ahin, gave leu hen hiche article jat chom chom a jong hi imu diu ahin, Elon Musk in tua hiche Twitter hi 44 billion langa, ana tet pen chu phalpeh ahitai tia chu mu ahin, chule ama hin ana tweet pen, ana seina pen chu ahileh free speech hiche Twitter a hi free koimacha, hiche phalpeh ding, hiche phalpeh lou ding ti ho um talou ding, anom nom in hita chu ama lunggel dan abona seitheina platform khat ahitheina dinga hi kasem ding ahi tia hi ana sei ahin, ti chu tua hi Twitter ho a jong hi thil khat i post ding ahileh, mi demna ahilouleh mi setna thei, gam khat demna, adih akichen helouva thil mo post ho hi Twitter in aphal lou, a remove peh u ahilouleh thil jat chom chom sei ho jong hi cancel abolpeh u, account nasan jong ban abolpeh u ahin, ihet thei diu chu Donald Trump jong hita chu ban abolpeh u ahin, ahileh hiche ho se hi tua hi hung nung hung thei ding ham, amaho jong hin tua hi Twitter a hi part ahin la kit thei dem ti chan gei a hi mi tampin, question inei diu jong katahsan in, ahinla tuletua hi Elon Musk in hiche free speech mangcha a hi, pan nasatah in ala in, Twitter ho hi ahithei chan a mi jousen adei chan chan asei theina dinga hi kibol ding ahi tia chu aseiuvin. Ahileh hichea hi gave leu chu aman hiche ana tweet na pen hi 2.4 million lang hi lhingpai jing ahin, ahinla tuletua Twitter a, tweet sangpen like mu tampen chu hichea hi imu diu ahin, Boseman hi ahin, Boseman hin, ipi, a tweet na ahilouleh ipi aha mu pen ham ti ahileh hichea hi gave leu hen 7.1 million lang like amu ahin, ama hi tuletua hi Twitter a jong hi asangpen ahi ti chu iga het thei diuva neokhat in sei u ahin, aban le tuletua hi Elon Musk in hiche Twitter hi private na ahin run ta ahileh chun Twitter a kona CEO hi hiche Agarwal jong hi hin nodoh maithei ahi tia jong chu mu ahin, hijongleh hichea hi anodoh ahi jongleh ama hin, amahon a sign dungjuiuva chu ti ding, agreement sign dungjuiuva chu, contract dungjuiya chu ahai ahi jongleh hichepa hi 42 million sum hi apeh ding ahin, hijongleh tua hi Elon Musk hin itiham khat na ama private na Twitter ahin run ding ahileh chun mi tampi, employee ho jong hi hin nodoh tante tia jong chu mu ahin, hichea tu hin Donald Trump chungchang iga sei u chu ga sei jom kit leu hen, Donald Trump hi hung nung hung ding ham, hung nung hung lou ding ham ti hi ahin, ahileh hiche chungchang a hi Donald Trump jong hin tua hi Truth Social tia hi apps dang khat, social apps asem ahin. Hichea hi ama hin tua hi pan ala jingin tu le tua vang hi Elon Musk in hiche Twitter achohna chunga akipah thou nai ahinla hiche platform a vang hi tuta din vang Donald Trump hi hung nung hung ponte tia chu, news article jat chom chom a chu mu ahin, hichea jong hi imu diu ahin, Donald Trump would not join boring Twitter tia jong hi aga seiyuvin. Ahinla hiche election ahung um teng le chun, social media ho kiha jah ji ahin, hiche teng le chun ahung lut kit nai le ahung lut kit ahin, ahilou vai le ama jong hin ama own company khat na hi, Truth Social tia hi ama hin apps dang khat, kisem a hiche platform a chu tua hi ama hin pan ala jing ahin, ahinla hiche Truth Social a hi, khuti tah a mi tam behseh nailou ahi jeh a chu itiham khat na, election US a hi, 2024 teng le hin election um kit ding ahin, hiche teng le vang hi itiham khat na poimo le vang chu ama hi hung lut kit inte tia jong chu mu ahin. Hiche Elon Musk in, Twitter achohna chunga hi, US ho jeng jong atamjo pi hi alunglhai poi ti chu ahin. Ajeh chu, ama hin, Joe Biden jong hi ichan ham khat na demna anei ahin, imumu jeng ahilou le imut soh president ti ho chan geiya jong hi demna nasatah a ana sei ahin. Aban le Amazon neipan ana sei kitna a chu ahile, hichea iga ve leu chu Amazon neipa ahin, Bezos in aseina a chu, tua Elon Musk in Twitter achoh pen hi China hon advantage hin la maithei ahi. China ho hin ichan ham khat na pan ahin lah diu, hiche platform jong hi, China support jal a Elon Musk in achoh hinte ti chan geiya jong hi, amaho hin houlimna ho jong ana nei uvin, ajeh chu, hiche, China ho hi phat masa a jong chu ihet diu ahin, account ijat ham khat Twitter in remove abolpeh tia chu mu ahin, ahung kiboi tila, hiche Taiwan le China chungchang ahilou vai le, thil jat chom chom Afghanistan ho chungchang a jong chu hiche hin sei lai uva chu China account ho hi ijat ham khat hi Twitter in hita chu ban abolpeh ahin. Twitter a hi, bot account jong tamtah um ahi. Ti chu bot account ho hi min computer mangcha a ama platform suhminthanna dinga chu, bot account ho hi ahon uva, nichanga chu tweet hung kibol tho hijongle computer a kona ijakai ama le ama hita chu kitweet dinga akoisau ahin. Hiche tobang jong hi atam atam ahin, ahinla tua hi Elon Musk in hiche ho jouse jong chu, test kibol in, verified kibol in tin, bot ho jouse ki remove ding ahi tia jong chu asei in. Ajeh chu hiche Twitter hi social media a dinga jong the first social media tobang ahin, the fastest ti ding ahin, agang pen ahilou le ideidei gamu jing na thei Twitter platform khat jong ahin, hijeh a chu tua hi ama jong hin nasatah a hiche Twitter hi achoh got jing ahin, ahinla tua hi Bezos in aseina pen chu Elon Musk hi a itih laiya pat a China ho toh kitho jing ahin, hijeh a chu China ho support na jal a hiche Twitter jong hi akichoh hinte tia chu mu ahin. Mi khenkhat chun iti China ho toh Elon Musk kitho thei ham ti kit nai la, Tesla hi ihet diu ahin. Tesla second biggest market ti chu first chu ahile US ahitan, aban le second a chu hiche China hi ahi ti chu mu ahin. China ho hin, Tesla gari ho hi aha jah pen u ahilou le Elon Musk in sum amuna pen jong hiche Tesla company a kona hi ahin. Hiche Tesla jong hi hichea hi imu diu ahin, China battery ho mangcha hita chu Tesla gari ho hi asem jing u ahin. Hijeh a chu Elon Musk in jong China hi ichan ham khat na akithopina ahilou le asupport na um, China in jong Elon Musk hi ichan ham khat na akithopina um ahi jeh a chu hichea hi Twitter, Elon Musk in achoh hi ichan ham khat na aphatlouna aume, a danger na ding, democracy a dinga jong hi, democracy country ho a dinga jong hi a danger na aume ti chan geiya jong chu ana sei uvin, hichea hi gave leu hen. Elizabeth kiti hi, US a politician khat ahin, aman ana seina a chu tua Elon Musk in jong hichea, Twitter a cho pen hi democracy a dinga ichan ham khat na boina hung um thei ahi ti chan gei a jong hi ama hin nasatah a Elon Musk in Twitter a cho jong hi pha asa poi ti chu mu ahin, ahinla Elon Musk in ana sei pen chu hiche Twitter a hi free speech in deidei sei theina koima kikhahna umlou hi la hita chu, platform khat social media ahi ahile, anom nom in adei chan ama lunggel jouse asei theina dinga hi kisem ding ahi. Hiche a kisem lou vai le ipi social media ahilou um ham ti a chu ana sei jeh a mi tampi hin hita chu support ana bol u ahin. Hijeh a chu ama jong hin tu chunga 44 billion langa a cho theina hi mi ta a hau chu a hausa nai hijongle, hichea hi China ho support hinte. China hon a support nai le tua hi Elon Musk in Twitter hi ahin control ding ahile employer adang ho hin nodoh intin ichan ham khat na pro China lang jo a hi hung kiheilut thei ahi ti chan gei a jong chu mu ahi ti chu tuni Elon Musk in Twitter a chohna chunga hi ipi ipi thu um ham ahilou le ichan gei a mipi hon support abol a ichan gei a mipi ho hin demna anei am ti ho i ga het theina diuva tuni Elon Musk in Twitter a chohna chungchang i sei theinau chichan chu intin i hetthem soh kei diu tahsan in, itiham khat na nanghon i seina lah uva lhinglel ahilou le nadoh nom u aum ahile comment langa chun in kidoh kit thei u ahi. Tuni Kuki channel ve jouse naboncha chung uvin kakipana kahin phong in ahi.